Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, peternak ring Kabupaten Tabanan sampunang osah, napi malih kantos ngadol ternakipun antuk arga sane murah. Santukan rauh mangkin ipun nampenin kahanan penyakit mulut dan kuku utawi PMK sane sampun nglalah ring makatah kabupaten ring Bali. Cek. Kepala Dinas Pertanian Kabupaten Tabanan I Made Subagia maosang paiketan dane setata nguduhang peternak mangda nenten osah saha nenten mageson ngadep ternakipun. Paiketan dane sampun nguningayang indik pamocolan sane pacang katampenin peternak sangkaning PMK puniki. Nanging pakibeh inucap, sida karuruhang pamargi malarapan usaha sosialisasi tata cara nampenin PMK majeng kelompok peternak. Distan nglintangin UPTD ring suang-suang kecamatan taler sampun nglaksanayang penyemprotan kandang ngangge disinfektan nabati. Sosialisasi puniki taler kamargiang ring silih tunggil kelompok ternak sane wenten ring Kesiut. Malarapan wanton panyuluh paiketan dane taler ngicen pangerohan majeng samian kelompok mangda ngurati becik biosecurity kandang. Kawewehin taler tios saking pemerintah utsaha nambakin panglalah PMK, majanten muatang disiplin peternak antuk nglaksanayang biosecurity ring kandang utawi pangupaya lianan. Minakadi nyaga kebersihan kandang, nabdabin becik pola pakan ternak tur nyelehin becik kesehatan ternakipun, mangda sida digelis ngicen pamargi. Lian punika, pakibeh PMK rauh mangkin durung mawasana ring arga adol ring tingkat peternak ring Kabupaten Tabanan. Manik Bisnis Bali nguningayang.